Estamos en un nuevo video de Minecraft. Hola. Hola. Lo que vamos a hacer en esta nueva serie que voy a crear. Primero vamos a empezar talando madera. Ajustes. Difícil. A ver. Ya me estaban diciendo, Georgina, así no se hace. Así no se hace. ¿Qué no veres? Sí, ya lo sé. ¿Cómo se hacían las...? Hachas? Ah, me falta un palito. Creo que no. Ok.
¿Oyeron eso? ¿Qué? ¿Se dejaron mi partida? Ah, no. 22303. Ah, no, ese señor. Nada. Que yo sí de repente se oyó un ruido extraño. Yo sí de repente se oyó un ruido extraño. Un perro. Bueno, ahí hice un pequeño corte porque no sabía que era ese ruido. Ah, miren, ahí está Harry, mírenlo. ¿Qué? Vete de aquí, asquerosa araña. ¿Yo qué te hice? ¿Eh? Brillo tope. Qué extraño fue ese ruido, ya me dio miedo. Herobrine, sé que estás aquí. ¿Qué es eso? ¿Qué es esto? ¡Ah, un ahogado! A la torre pillager. Me voy a mudar a esa casa. Ok. Tú ahora en adelante te llamas Federico. No voy a matar a Ribu. Hay un pillager allí. Es más, la voy a invadir. Bueno, acá torre pilla el pillager. Muchas calabazas. Es un pato pájaro. ¿Está bien? ¿Qué es eso? ¡Libérate, golem! ¡No! ¿Qué es eso? ¡Conejo! ¡No! ¡Qué asco! Voy a ir a por mis cosas. Si no desaparecen después de 5 minutos. Por si no lo sabían, las cosas desaparecen. ¿Vieron? Tenían atrapado ahí al golem. ¡Oh! ¡Oh! ¡Qué asco! Están protegiendo. No protejan, pillagers asquerosos.
Un creeper. Un creeper. ¿Cuándo? Au. ¡Ah! ¡Corre a la aldea! Primero vamos a dormir. Me voy a recuperar mis cosas. Pero sí. Pueden ocurrir una invasión. Lo siento. Pero voy a desactivar tu cofre. ¡Jaja! Se enojó. ¿Tengo invasión o qué? ¿Tengo invasión? Pues duerme al día, no duerme. ¿Haz algo, golem? Corre, planta, rápido. Golem asqueroso. No. ¡Protégelos! Muévete, aldeano, despierta. Despierta, aldeano, despierta. Voy a dejar esta serie para el segundo episodio. ¡Que la rompe! ¡Que la rompe! No, tío. Bueno, yo voy a dejar el video acá. Bye.